Dzień dobry. W dzisiejszym materiale Seculife ST Pro. Przyrząd dla służb utrzymania ruchu w szpitalach, serwisów medycznych i miejsc, gdzie wykonuje się testy aparatury medycznej. Podstawowe funkcje, kształt, wygląd aparatu, gniazda, interfejs. To w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Tester wykonany jest tak, aby działać z nim razem z wykorzystaniem rączki, za którą może być przenoszony, transportowany w dowolne miejsce wykonywania serwisu. Przyrząd w dostawie zawiera m.in. sondę do testu połączeń ochronnych oraz przewód zasilający, który dość nietypowo zakończony jest wtyczką aparatową do testera w takim wykonaniu. Około 3,5 kg wagi nie sprawia żadnego problemu, aby funkcjonować tym aparatem w przestrzeni naszego serwisu. Gniazdo testowe na bocznym panelu przyrządu Seculife ST Pro służy m.in. do zasilania aparatów medycznych, elektronarzędzi. Dzięki temu gniazdu możemy wykonać pomiary połączeń ochronnych, rezystancji, izolacji, również zasilać aparat, mierzyć prądy upływu. Co ciekawe jest, dla drugiej klasy ochrony, gdybyśmy chcieli ustawić tutaj biegunowość faza neutralna do sondy, a w przypadku pierwszej klasy faza neutralna do PE. Tak wyglądałby pomiar rezystancji izolacji. Pomiary związane z ciągłością zawsze będą odbywały się od tych punktów do sondy, a w przypadku pomiaru prądu upływu to już zależy jaki rodzaj, ale celowo mówię to o prądzie upływu, który wymaga bardzo często tego, aby aparat medyczny był zasilany. Stąd gniazdko po to, aby umożliwić podanie napięcia sieciowego i tym samym w niektórych przypadkach wykonać pomiar na żyle ochronnej prądu upływu. Kwestia, która odróżnia aparat Seculife ST Pro od innych, to m.in. to, że ten aparat posiada 10 portów pacjenta, które umożliwiają podłączenie części aplikacyjnych urządzenia medycznego. Części aplikacyjne, czyli naszej porty pacjenta, opisane są od A do K na górnym panelu testera. Do czego służą przyciski funkcjonalne po lewej stronie ekranu? Pierwszy przycisk to funkcja Print. Służy ona do wywołania wydruku na akcesorium dodatkowym, jakim może być drukarka termiczna. Przyciskiem Escape zawsze będziemy cofać się do poprzedniego ekranu. Przyciskiem Help można wywołać menu pomocy ekranowej i to w tym przyrządzie jest bardzo ciekawe i funkcjonalne, że dzięki temu przyciskowi w każdym momencie możemy wywołać to menu i w tym każdym momencie możemy zostać doinformowani o parametrach danej funkcji, w której się znajdujemy. Jest to, uważam, niezwykle przydatne w momencie, kiedy poruszamy się po zielonej skali, na której mamy do czynienia z ręcznymi funkcjami pomiarowymi. Kolejny przycisk to przycisk Memory. Przyciskiem Memory możemy wywołać menu wewnętrznej pamięci. Teraz się nie da tego zrobić, więc przyciskiem Escape wycofam się do funkcji pomiarowej i wywołam przycisk Memory. Pamięć wewnętrzna przyrządu prowadzona jest w taki sposób, że najpierw musimy zdefiniować naszego użytkownika, klienta, firmę czy instytucję, która zleca nam pomiary, a w drugim kroku identyfikujemy urządzenia medyczne najczęściej. Zatem w danym szpitalu możemy mieć tych aparatów kilka, w kolejnej przychodni kilkanaście,
i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób możemy działać na obszarze całego kraju. Do dyspozycji posiadamy 3 porty USB. Do 2 z nich możemy podłączyć na przykład pamięć masową, pendrive'a, przekierowując całe zasoby pamięci na urządzenie przenośne. Do kolejnego portu możemy podłączyć klawiaturę od komputera i za pośrednictwem klawiatury możemy wprowadzać dane i opisy urządzeń sprawdzanych bądź dane opisy klientów, u których akurat znajdujemy. Kolejny port służy do transmisji danych bezpośrednio do komputera. Możemy nim wykonać również aktualizację firmware'u testera. Przycisk metalowy Start Stop uruchamia za każdym razem funkcję pomiarową, bądź uruchamia nam sekwencję pomiarową, która jest dostępna z pomarańczowego zakresu na pokrętle obrotowym po prawej stronie przyrządu. I co ciekawe, jeszcze mamy do omówienia przyciski funkcjonalne, które odnoszą się do funkcji wyświetlanych na ekranie. W tym momencie mogę wywołać informacje o ustawieniach bądź inne, które są dostępne po tej stronie ekranu, a przypisane danemu przyciskowi. Oczywiście w wersji Seculife ST Pro do czynienia mamy z przyrządem, który posiada dotykowy ekran, więc wszystkie te funkcje możemy wywoływać dotykając ekranu. W górnej części widzimy miejsce na sondę oznaczoną 2 oraz miejsce na sondę oznaczone COM, volt oraz 1. 1, 2 gniazda opisane jako P1 dokładnie służą do podłączenia podstawowej sondy pomiarowej, która służy m.in. do pomiaru rezystancji połączeń ochronnych. Natomiast wyjście COM i volt są to wyjścia funkcji multimetru przyrządu oraz P2 w tym miejscu jest to gniazdo do umieszczenia drugiej sondy, dzięki której można zamykać niektóre obwody pomiarowe i mierzyć na przykład rezystancję połączeń ochronnych bądź rezystancję izolacji pomiędzy P1 a P2. A oto Seculife ST Pro po włączeniu do sieci zasilającej. Nadmienię, że przyrząd ten nie posiada czegoś takiego jak wyłącznik główny. Bezpośrednio jest połączony z siecią przy użyciu przewodu zasilającego. Natomiast to, co już widzimy, to bardzo ciekawa funkcja związana z kolorystyką. Zwróćcie uwagę Państwo, rezystancja połączeń ochronnych, którą można ustawić na zielonym zakresie, wyświetla się na ekranie również z zielonym dodatkiem. I tak dalej, przechodząc poprzez kolejne testy dostępne z zakresu, tutaj pokażę, z tego zielonego zakresu, możemy je wykorzystywać, używać. To, co jest możliwe do symulacji, to m.in. stany pojedynczego uszkodzenia, pomiary z odwróconą polaryzacją sieciową. To wszystko możemy dokonywać w zakresach ręcznych, jeżeli chodzi o pomiary prądów upływowych, mierząc je i symulując w różnych stanach. Natomiast istotną kwestią jest to, że żaden z tych pomiarów dokonanych w procedurze manualnej czy też ręcznej nie podlega limitacji. Tutaj wykorzystywany jest do końca zakres pomiarowy na danej funkcji pomiarowej, a nie obostrzenia czy limitacje pochodzące na przykład z konkretnej normy. A normy, no tu na myśli miałem tu m.in. normę do badania sprzętu medycznego w serwisie 62353. I tak przechodząc po wszystkich zakresach ręcznych, dochodzimy do praktycznie momentu, kiedy przechodzimy z zielonego pola na pomarańczowe. I zwróćcie uwagę Państwo, to co jest możliwe pokrętłem obrotowym do ustawienia teraz od zakresu auto A1 aż do A9 i setup, od razu będzie też wyświetlało się i wskazywało nam na wyświetlaczu linią pomarańczową, jakby sugerując, na jakim zakresie pomiarowym jesteśmy, czy ręcznym, czy automatycznym. Seculife ST Pro
Dostarczany do użytkownika jest razem z certyfikatem kalibracji pochodzącym z niezależnego akredytowanego laboratorium. W dokumencie tym doczytać możemy okres ważności tego certyfikatu i datowany jest on przez producenta od 12 do 36 miesięcy, w zależności od obwarowań, jakie posiadamy, bądź też w zależności, w jakich warunkach pracuje tester. Jeżeli są to warunki pokojowe, temperatury pokojowe, może to być nawet 36 miesięcy. Jeżeli są to warunki typu plac budowy, warunki zewnętrzne, wtedy zalecenie producenta jest, aby wykonywać taką kalibrację częściej. W tym materiale na temat tego przyrządu to na tyle. Pozostańmy w kontakcie.